Тимон мен Пумба. Бауыр басып кетесің. Не? Не боп қалды? Сен бір өліп тірілген дейсің. Мұның баршамызға маңызды екенін білесің ғой. Мен үшін аса маңызды. Қой шенді жарайды. Сені қатты сағындым. Мен де сағындым. Айттым ғой, Пумба, бәрі бітті. О, кешір. Сен емес, аналар. Ол, екеуі, оңаша. Онда тұрған не бар? Білем не болғанын. Не? Мен бәрін де білем. Кім? Үшеу еді, қалдық тек екеуміз. Көзіме сенбеймін. Оу. Жұптары жазылмайды. Махаббат болғандай. Жүректерінде тек романтика. Не деген масқара. Махаббат үнін тыңда. Әлем сұлу сенде. Бұл от сезім ғалам. Сезімім от боп жанса, айтам оны қалай. Жасырмай айтсам мен сырымды, кетеме қайрылмай. Байқатпай құпиясың, жұмбақ күйде шырол. Бұл әлемде шынымен мен үшін ең әділ патша сол. Өзгерем бұлай. Бұрынғыдай жүрмейміз енді. Қайтейін, досым.